Таво сентябрь тӧлысьын Чилимдінын воссяс выль бурдӧдчан корпус. Ӧні стрӧйбасӧ мичмӧдӧны. Выльинын лоӧ ӧтпырйӧ некымын отделение да 72 койка. Чилимдінысь юӧртіс Александр Чувьюров. Объект дась 60 процент вылӧ. Чилимдін районса шӧр больничалысь выль корпус Арктика зонаса олысьяс виччысьӧны оз нин ӧти дас во. Водзӧ стрӧйбасӧ лэптылісны колян нэмся 30-ӧд воясӧ. Ёна нин важмис. Регыд чилимдінсаяс вермасны бурдӧдчыны дзик выль ногӧн. Витсуса корпусын лоасны тэрыб отсӧг, терапия да хирургия, интенсивнӧй терапия палата, физиотерапия кабинетъяс да клиническӧй лаборатория. Здесь предусмотрен просто лечебный корпус. Естественно, медработники ждут, когда они... Тайӧ бурдӧдчан корпус. Медикъяс, дерт, виччысьӧны, кор нин вуджасны нормальнӧй, цивильнӧй уджаланінӧ. Сы вӧсна мый, кӧні ми ӧні уджалам, тайӧ абу зэв бур. Чилимдін районса йӧзӧс колӧ бурдӧдны ӧнія ногӧн. Уджалӧны шойччан лунъястӧг. Корпус эжӧма нин, вӧчӧны пытшкӧс уджъяс. Февральын сюйисны шоныд. Кык спецорганизация локтас Москваысь, медым сӧстӧммӧдны жыръяс, кабинетъяс. Сэк кӧсйӧны ньӧбны мебель да оборудование. Выль корпусын лоас и эндоскопическӧй стойка. Важ больничаын татшӧмыс некор эз вӧвлы. Из-за того, что была остановка, скажем так, из-за... Уджыс джӧмдыліс татчӧс скважина понда. Ковмис корсьны петан туй. Июньын сюйим медводдза сюръяяс. Чайтам помавны сентябрын таво. Ӧні вӧчам пытшкӧс уджъяс, мавтам, лифтъяс лӧсьӧдам, подувсӧ ёнмӧдам, стенъяс, кильчисӧ. Стрӧйба гӧгӧр шыльӧдасны, лӧсьӧдасны шойччан зона, пода туйяс, сувтӧдасны лабичьяс, садитасны пуяс. Лоас машинаяслы сувтланін. Выль бурдӧдчан корпус вылӧ адреснӧй инвестиционнӧй уджтас серти торйӧдӧма 570 миллион шайт. Районын тайӧ абу ӧти выль медицинскӧй объект. Модульнӧй амбулатория стрӧитасны Трусов сиктын. Сьӧмсӧ та вылӧ торйӧдӧма Арктика сӧвмӧдан программа серти. Александр Чувьюров, Дарья Вологжанина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал, Чилимдін район.